Sraith Pictiúr a sé. An Ghaeilge Seoid Luachmhar agus Cuid dár gCultúr. Pictiúr a héan. Feicimid Seán agus Máire taobh amuigh de thiopach ceoil I lár na cathrach. Dar le fógra atá ar crocha ar an doras tá sladmharga na cásca ar siúl faoi láthair. Tá áthas an domhan orthu fógra as Ghaeilge a fheiceáil. An sin, socraíonn siad iarachta dhéanamh an Ghaeilge a chur chun cinn iad féin. I bhfuinneog an tsiopa, feicimid bosca ceoil, boghrán, concertín agus cláirseach. Pictiúr a dó. An seo feicimid Seán agus Máire ina suí os cóir an ríomhaire. Tá sé socrtha acu dul go dtí an Ghaeltacht chun na Cuid Ghaeilge leabhartha a dheabhsú. Feicimid iad ag lurg eolais faoi chursaí Gaeltachta ar Facebook. Pictiúr a trí. Ní fada go bhfuil troscadaí an spidéal eagraithe acu. Búlann siad le daoine nua ann agus tá an deisiacha a Cuid Ghaeilge a chleachta. Buineann siad taitneamh agus tarbha as na himeachtaí éagsúla sa spidéal, céilethe saníthe agus cluichí eidfeile ar an trá ire an lé. Tá an ghrian ag scuilte na gcloch agus cuireann an dá aimsir go mór leis an saoire. Pictiúr a ceathair. Meán fór tá ann agus tá Seán agus Máire ar ais ar scoil tar éis na laethanta saoire. Beirtíonn siad agus cúpla cara leo circeal cainte a eagrú ag am lóin. Feicimid iad I mbun córá as Ghaeilge le chéile. Is iontach an radharcé. Pictiúr a Cuid. Sa pictiúr seo feicimid Máire ag éisteach le clár ar radio na Gaeltachta. Tá an app íslódálathe aici ar a iPhone, agus buineann si antainmhas. An sin feicimid Seán agus Máire ar a sábhíonn só os cóir na telefíse ag buin sult as ceann de na chláracha iontacha ar TG4. Pictiúr a sé. Sa pictiúr seo feicimid Seán agus Máire I deanta ionadaí ó chonradh na Gaeilge. Tá an bhean ag bronnadh gradim orthu as thugtaí na dá oibre atá déanta acu an Ghaeilge a neartú a chuimhnú agus a churchann cinn sa cheantar agus ar scoil. Tá siad anbhródúil as do féin. Ceistena. Cad iad na thuirlisí ceoil atá le feiceáil san inóg? Cad atá ar siúl ag na dátaí ar an trá? Cén fá a bhronann an bhean an gradam seo ar Seán agus Máire?